Mohi e motle wa lenaneo leo le ratang, lenaneo la beke le beke, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs, o amohelehile hape sabateng sena se halelang o sebakeng se nepahetseng ka nako e nepahetseng moo Morena Modimo a o batlang hona teng. Mme ya ntseng a o tsamaisetsa hoseng hona thuto ya letsatsi lena ke wa hao wa ka mehla, ke Thapelo wa Letete. Mme jwalo ka mehla tsatsing lena re ntse re o tshwaretse ditaba tse mathemalodi, ditaba tse monate, mme di tla ka molomo wa ya kgethuweng ke Morena Modimo, e leng Ntate Thato Letuka. Ke enwa pela ka mona moholo wa ka. Ntate Letuka, a ko ba dumedise motswadi wa. Ke a le dumedisa hle babuhi ba Sesotho Sermons and Programs. Ke re lekele newe mohau le khotso ke Modimo Ntata rona le ke Morena rona Jesu Kriste. Amen, amen. Ha sa re hlabile ka madume jwalo e re ke o amohele hape wena mohi e motle wa thuto le tshebeletso ya rona ya Sesotho Sermons and Programs. Ke re phutholoha he jwalo ka mehla jwale re tsebe ho mamela seo Morena Modimo a re lokiseditseng sona sabateng sena. Jwalo ka mehla hopola he hore go tla ka di-platformong tse pedi kapo tsa marangrang. Re otla ka Facebookung ya rona ya Sesotho Sermons and Programs, re otla le ka YouTubeung ya rona ya Sesotho Sermons and Programs. Hopola he ha ile nako ena o bo sontso o penya folong ya hao mono o hopotsa beng ka wena batswalle ba hao, basebetsi mmoho, bana beno. Hela nako ya lenaneo la le monate lane e se e fihlile, ba tle ske ba fetwa le bona ke ditaba tse monate tsena. Ha ke se ke tshilo jwalo he mohi e motle e re go hopotse hape hore haeba ona le dipotso, haeba ona le ditlatsetso, haeba mohlomong o na le dikopo tsa thapelo, o bo so di ngola hona le boteng moo le moo leng hona teng le tsona, jwale re tle re di arabele boleleleng ba beke kapo bekeng e hlahlamang. Ha re fihlile mothating ona mohi e motle e re tle re inamise dihlooho thapelong, re mema monga mosebetsi ona hore a re etelle pele. Ha re rapeleng. Ntate ya halelang, ntate wa Morena le Mmoloko wa rona Jesu Kriste, ntate ya hae lehodimong, ke rona bana ntate sabateng sena hape re tlile bonamelong ba maoto wa hao, o tla kga ho tswa ho wena ditaba tse monate tse go tshwaretseng tsona bekeng ena. Re inela ho wena re le batlang ho mamela ditaba tsena hore o ko thuse dipelo tsa rona, dikelello tsa rona, mmele ya rona e phutholohe, e tle e be peo ena eo o tla e jala ka mora wa hao Ntate Letuka, e tle e wele mobung o lokileng, mobung o loketseng hore peo e tle e hole. Re tle re qeteng ya letsatsi ho bile molemo hore ebe re ile ka ranka nako ena ho tla ithuta ho wena Jehova. Ha o ntse o bua le rona, re kopa o tswele pele ka dinako tsohle, o thetse molomo wa Ntate Letuka. Ditaba tseo a tla di bua e tle ebe tseo wena fela o sontse o di lokisitse hore re tle re di utlwe letsatsing lena. Mme le yena molaetsa ona ha o bua le rona ka yena, le yena o tlo nno o qoqe le yena, o bue le yena hore o tlo o motswela molemo. Lebitsong lena matla la Morena le Mmoloko wa rona Jesu Kriste hoseng hona re a rapela. Amen. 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 Ha ke se ke tshilo ke a leboha le nna Ntate Letuka. Ha ke se ke tshilo jwalo e re ke o tlohelle he o mathe ka moo Morena Modimo a o neileng ka teng. Ke a leboha hle Ke a kgola o tla bo so bolela le sehloho sa thuto ya rona ya letsatsi lena hore na Modimo o nyenyeleditse jwang. Tanki ntate. Ke boela ke le amohela hle babuhi ba ratehang ba Sesotho Sermons and Programs. Ya buang le lona ke Thato ha Letuka, eo le mo tsebang ya sa ile ya ba kwano le lona ho qoqa ditaba tsena tsa Morena Modimo le lona. Mme ka jeno sehloho seo re tlang ho shebana le sona ke se reng Modimo wa ho fetoha Noa, kapo ha Modimo o ne o fetoha Noa. Ke a kgola sehloho sena se batla se thasellisa motho e mong a ntse a ipotsa hore na Modimo o kopana kae le Noha. Rona re tseba Noha e bolela e mobe, re tseba Noha e le letshwao la bobe, jwalo ka ha re tseba hore lefatsheng leo re phelang ho lona sebe se ile sa kena ka lebaka la batho ba ileng ba thetswa ke Noha.
mme Bebele bukeng ya tshenolo kgaolo ya 12 temana 9 ha e bua ka modimo wa ho fetoha Noa kapa ha e bua ka Noha e tla bua ka diabolosi le Satane. Jwale o utlwe o qetella o so ipotsa hore na banna bele ha eba Noa e tshwantshetsa diabolosi le Satane e leng moqadi wa sebe, ebe modimo wa rona yena o kopana kae le Noa ha eba ke modimo wa rona enwa eo re buang ka ena wa ho fetoha Noa. Ditaba tsa rona di tlo tla di itshetleha haholo bukeng ya Johane kgaolo ya 3 temana ke ya 16 ke temana e tlwaelehileng haholo eo le bana ba e recite-iswang fela ba e phetiswang ka hloho, mme yona re a tseba hore ha e fumanehile e re hobane modimo o ratile lefatshe hakalo hoo o bileng wa le neha mora wa ona ya tsotsweng a nnotsi hore mang le mang ya dumelang ho yena a se ke a timela a mpe a be le bophelo bo sa feleng. Mme temana ena hangata re fella hona mono ka yona, ha re ke be re tjhetjhe hanyanyana re ke re ye moraonyana re utlwe hore na temana ena ha e tla fihla mona ho ne ho etsahala jwang. Ke a kgola hanyane fela ke tle ke o hopotse mmui hore ditaba tsena tseo Morena Jesu a buang ka tsona mona ho Johane kgaolo ya 3 di qadile puisanong kapa moqoqong wa hae le monna ya bitswang Nikodema, nako eo Jesu a ntseng a phura leshwetla le Nikodema kgaolong eno ya 3 ya Johane. Nikodema o fihla ho yena ka mafifi jwalo ka ha e ne e le mong wa Bafarisi, mme Bafarisi ba ne ba dumela hore ke bona ba tsebang ditaba tsena tsa modimo kaofela, mme ba ne ba dumela hore Jesu empa e le mohlankanyana fela ya sa tsebeng ditaba tseo a buang ka tsona. Empa jwale ba ne ba sitwa ho iphapanyetsa matla le authority kapo matla a ditaba tseo a buang ka tsona le hore na o di nka kae, mme ke taba e neng e ba tshwenya ka mehla le matsatsi. Mme monne ona Nikodema o ile a ithuta hore Jesu hona le se seng seo a se tsebang, mme ha eba Jesu hona le se seng seo a se tsebang, ho ka etsahala hore motho enwa ebe ehlile ke mora modimo a bua ditaba tsa pholoho ka tsela eo tlohileng. Nikodema wa atamela Jesu ebile o tla ka mafifi hore metswalle ya hae e se ke ya mmona. Ha fihla o santse a bokotsa Jesu mono a mo bolella hore re a tseba hore wena o moruti ya molemo ya rongweng ke modimo, thathamisa dintho tsena kaofela. Mme a re le pele a fihla kae kapo kae qetellong o botsa potso ya hore na hore a be le bophelo bo sa feleng na ke hore a etse jwang. Jwale Jesu ha kene taba tsena tse monne enwa ntsa bua ka tsona tsa hore ke moruti e molemo ya rongweng ke modimo. Ntho tseno tse ngata tseno Jesu ha kene taba tsona ho hang. Hore monna e ka kgona ho tswalwe la bobedi, motho ha sa tswalwe ka metsi le ka moya ke a bona mmuso wa modimo. Ke puisano ya hae le monne ena Nikodema. Nikodema ba botsa hore na ke jwang motho a ka tswalwang la bobedi a sa ile a tswalwa popelong ya mmae. Jesu wa mo bolella hore ha o sa tswalwe ka metsi ebile o sa tswalwe le ka moya, ha o ka ke wa bona mmuso wa modimo. Mme ditaba tsena di tswetse pele jwalo ba ntse ba qoqa Jesu le yena monne enwa a bitswang Nikodema. Empa ha o fihla temaneng ya 15 ke yona e etsang hore re utlwisise hantle hore na Jesu o reng ho Nikodema. John chapter 3 verse 15 yona ha e fumanehile e re, kapa mohlomong re qale verse 14 ya teng e re, mme jwalo ka ha Moshe a ne a fanyehe Noa felleng, mora motho e ka kgona a fanyewe jwalo, hore e mong le e mong ya dumelang ho yena a se ke a timela a mpe a be le bophelo bo sa feleng. Ke mona mo e tla fetela verse 16 e re, hobane modimo o ratile lefatshe hakalo hoo o ileng wa le nela mora ona ya tsotsweng a nnotsi, hore mang le mang ya dumelang a se ke a timela a be le bophelo bo sa feleng. Empa ke batla re toboketse haholo temaneng ya 14 hore jwalo ka ha Moshe a ile a fanyeha Noa thupeng, hore mang le mang ya e tadimang a tle a se ke a timela a mpe a be le bophelo bo sa feleng, ka tsela e tshwanang mora motho le yena o tla fanyewa jwalo thupeng, e le hore mang le mang ya mo tadimang a be le bophelo bo sa feleng. Mme motho o ka ipotsa hore na ke jwang mora modimo a ka tshwantshwang le Noa? Ke jwang
modimo ha ga dintho tsohle tseo a ka di kgethang ho tshwantshetsa se tlang ho etsahala ho mora wa hae a ka nkang Noha. Ditaba tsena o tla di hopola hantle ha o ka bala Numere kgaolo ya 21 ka lebaka la nako ha se kgaolo eo re ka e balang, empa wena mmohi lapeng moo o ka lo ipalla tsona hantle hore na di ne di tswa kae, hobane ha Jesu a qala re jwalo ka ha Moshe a ile a etsa, re tlameha ho kgutlela morao re bone hore na Moshe ke sefeng seo a ileng a se etsa. Chapter 21 ya Numere kapa buka ena ya Numbers ke yone e re bolellang leeto la bana ba Israele ha ba ne ba tloa lefatsheng lane la Egepeta ba ya lefatsheng la Kanana. Mme ha ba le lefelleng dintho tse ngata di ile tsa etsahala. Ba ne ba tsamaya lefelleng le tshabehang, le dinoha, le diphepheng, le ho se motho a ka phelang teng, empa Modimo ka lebaka la tlhokomelo ya hae ho bona o ile a ba sireletsa. Ha Modimo ba sireleditse, ba qalella ho tletleba, ba complaina kgahlanong le Modimo ka tsela eo Modimo a ba fepang ka yona, ka tsela eo Modimo a ba tsamaisang ka yona. Mme ke bomadimabe hore nna le wena kajeno re bonahala re sa kgotsofale ke tsela eo Modimo a re tsamaisang ka yona, re bonahala re sa kgotsofale ke tsela eo Modimo a re bopileng ka yona. Mme hangata re dula re tletleba kgahlanong le Morena Modimo, re bua ka mokgwa Modimo a re lahlileng ka teng, Modimo a sa re rateng ka teng, re le mmadimabe ka teng. Dipolelo tseno ke tsona tseo bana ba Israel ba neng ba di etsa, haholo rona bana ba Modimo. Re na le ho bona re hlahelwa ke dikholotso tse fetang le pele re kopana le Modimo be re qalella ho complain kgahlanong le Modimo. Ya re nako eo ba tletlebang kgahlanong le Modimo, ya ba Modimo o tlosa letsoho la hae la tshireletso, ba qalella ho longwa ke dinoha tsa lehwatata. Ho thwe di ne di loma ha bohloko bona bo haesane. Mme nako eo ba longwang ke dinoha tse, e ba jwale ba tla qalella ho shwa, hobane jwale tjhefu ena e ne se kenella mmeleng ya bona. Empa Modimo ka mohau wa hae, nako eo a bonang ho jwa ha bona le ho lla ha bona, o potlakela ho Moshe hore Moshe etsa noa ya koporo, o e fanyehe thupeng, hore mang le mang ya tlang ho tadima noa ena a tle a phekolehe. Moshe ya ba wa potlaka, o etsa noa ya koporo, o e fanyeha thupeng. Mme bana ba Israele ba qalella ho sheba, ho thwe ba bang ba ne ba tla thuswa le ke bana ba bo bona, hobane jwale ba se ba sa kgone le ho tsekisa dihlooho fela ka lebaka la bohloko bo ba leng ho bona. Mme re ntse re hloka metswalle e jwalo le letsatsing lena la kajeno, metswalle e ka re thusang ho sheba moo pholo ya rona e leng teng, metswalle e ka re thusang ho sheba moo bophelo ba rona bo leng hona teng, ho feta metswalle e re isang moo bophelo bo seng hona teng. E le hore batho bana ba neng ba shebisa bana ba bo bona moo ba ka folang teng, e leng moo noa e fanyeuweng hona teng. Re ka re ke batho ba re tshwantshetsang, ba re bolellang efangkgedi e molemo ya Morena Jesu Kreste. Motswalle wa hao ya kekeng a o tlohela ha o ntse o etsa hampe. Ha re ke re embrace-eng, re ananeleng metswalle e jwalo bophelong ba rona, e seng metswalle e dulang e re dumella ha re etsa dintho di sele. Re tla hopola hore le hona ditabeng tsena tsa Morena Jesu efangkgeding tsena tsa banna bana ba bararo, Mareka, Mateu le Luka, ho na le pale mono ya monna ya tliswang ka lempara moo Jesu a neng a le hona teng, ba sa kgone le hore ba kene. Ya ba metswalle ya motho enwa e fihla e phunya marulelo, e kenya motho enwa moo mopholosi a leng hona teng. Re hloka metswalle ya mofuta ono e ka re tataisetsang moo lesedi la rona le leng hona teng, moo tshepo ya rona e leng hona teng, moo pholo ya rona e itshetlehileng hona teng. Mme ya re nako eo batho bana ba shebang mono, ho thwe e mong le e mong ka ho tadima fela o ile a fola. E le hore taba ena e re pholo ya rona e tla fela ka ho tadima, empa tshwenyeho ke hore na hobaneng Modimo o ka kgetha Noa ho tshwantshetsa seo a tlang ho re etsetsa sona. Ke kopa re ke re mathele fela ka pelenyana bukeng ya Bakorinte, ke a kgola ke Bakorinte ba 2, Bakorinteng ba 2 mono re tle re ba le kgaolo ya 5, temana ke ya ho qetela e leng ya 21, 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Mme yona ha e fumanehile e re, hobane ya sa kang a tseba sebe, Modimo o mo entse sebe ka baka la rona, re tle re bewe ka yena ba lokileng pela Modimo. Le le hore Modimo o tena kgetha setshwantsho sa Noa e leng mohlodi kapa qaleho ya sebe ho tshwantshetsa mora wa hae. O tena a etsa sena hobane o fetotse mora wa hae sebe. Kore ha o thwe o fetotse moetsa dibe, o tsebe Modimo o rata moetsa dibe ho feta sebe.
o hloile sebe empa o rata moetsadibe, empa ha e tla ho mora wa hae ha etse mora wa hae moetsadibe, yena eo ya senang sebe o etswa sebe ka bosona, e le ntho e hlouweng ka ho fetisisa ke Morena Modimo. Mme taba ena ke batla re tle re utlwisise thopothele dipelong tsa rona le dikelellong tsa rona, hore senolo kgaolo ya 12 temana borobong jwalo ka re se re ile ra bua e bontsha dragone ya kgale Noah e le diabolosi ka sebele sa hae, hobane ke yena embodiment kapo moqadi le mohlodi wa sebe sohle. Jwale re bona Morena Jesu ka hobane rona re se re ikgethetse ho tshwana le diabolosi, sebe sena se tletse mmeleng ya rona mona. Ke ka ho Paulus ke a kgola ke ho ba Roma kgaolong ya 5 mo a buang ka hore ha e sa le nna, ke a kgola ke bo kgaolong ya 7, kgaolo ya 5 ya 6 ya 7, kgaolong ya 7 mono ke teng mo a buang ka hore dintho tsena tseo ke di etsang ha e sa le nna di etsang, ke sebe se aileng ka hare ho nna, mme sebe se tshwantshetswa ka Noah. Jwale bakeng sa hore ebe ke rona ba neng ba fanyeuwe moo sefateng, re bona mora Modimo e le yena ka sebele ya fihlang a nka boemo bo nyonyehang ho feta beo ka bonahanang. Mora Modimo ka sebele sa hae a leketlile a sena le kgwele thekeng, jwale le setshwantsho sa sebe le hore na Modimo o hloile sebe ka tsela ya mofuta ofeng, ebe o fihla re romella yena mora wa hae ka tsela eo a fetoileng sebe ka yona, hore rona re tle re fetohe ho loka ha Modimo. Ke batla re tle re utlwisise hore dinoa tseo e neng e tlameha ebe di fanyeuwe thupeng e ne le nna le wena, ka lebaka la sebe sa rona seo re ileng ra se nyanya ho Adama, seo a ileng a se anya ho Noah, se ileng sa kwalla pelong ya hae. Rona ka bo rona ke rona ba neng ba lokela hore ebe re ile ra arohanngwa le Morena Modimo, empa Morena Modimo ha ka ba dumella hore taba eno e etsahale, o re romelletse mora wa hae ka sebele sa hae, e le hore ketso ena eo Moshe a neng a e etsa e ne le ketso ya efangedi. Ke ka hoo o tla ithuta hore yena monneno ya bitswang Moshe, ha re hopola ditaba tsa hae hantle ha re se re ya qetellong, Moshe ke monna eo e leng hore o ile a batla ho namolela Maiseraele, empa tsela eo a ileng a leka ho namolela Moiseraele ka teng ke hore a bolaye Moegepeta, mme ka lebaka la ho ba le criminal record kapo ho ba se tlodisa molao Egepeta, re a hopola hore o ile a baleela lefelleng, mme a phela teng dilemo tse ka bang 40 kaofela. A tlohile mane boruing moo e neng e tlo tla e ba kgosana hona teng, ya ba o iphumana a disa dinku dilemo tse 40. Ka mora hore dilemo tse 40 di fete, ke mona mo e leng hore ha le kae a ntse a disitse dinku tsa mohwehadi wa hae, ebe o fumana kapo mohe wa hae o fumana hore sehlahla se a tuka empa se ntse se sa tjhe. Modimo o bua le yena le sehlahleng hore Moshe rola meqathatso hobane nqalo eo e leng ho yona e ya halalela. Mme nako eo a qetang ho rola meqathatso, Modimo a mo bolella hore ke batla o kgutlele Egepeta o lo lokolla setjhaba sa ka, hobane ke utlwile ho duma ha bana ba ka hona teng. Jwale ditaba tsena kaofela di hlaha bukeng ya Exoda kgaolo ya 3, ke a kgola le kgaolo ya 4. Jwale Modimo ha ntse a bua le monna enwa Moshe o ra e kgutlela teng. Jwale Moshe o qalella ho ingamangama o ra empa wa tseba ha ke tsebe ho bua. Ka nako eno ka ipotsa hore na Moshe ha re ha tsebe ho bua fela ntse a bua ana le molomo, ke ha bolela eng? Hantle ke dumela hore seo Moshe a neng a tshwenyeile ka sona ke hore o tlohile mane a baleya, mme ana le criminal record, mme a bile a tseba hore ha se thato ya Modimo hore batho ba etseba ba bolawe. Batho ba ne ba mane ba mo tseba le setlokotsebe, o tla ba kgutla lo buelella yena Modimo ya tshwanang a sa rorongwe ke yena, fela ba mo tseba e le setlokotsebe. Ke nahana e ne le taba e boima ka ho fetisisa ho Faro kapo ho Moshe o ra lo itlhaisa ka pela Faro, empa Modimo a mo bolella hore monna hona le ntho e ke tla o hlokomedisa yona pele o ya mane. Modimo o botsa Moshe hore ka letsohong la hao tshwereng, Moshe o re ke tshwere lere. Modimo o re lahlela lere lena la hao fatshe. Moshe o lahlela lere fatshe, ha lahlela lere lena la hae fatshe, ditaba tsena di hlaha kgaolong ya 4. Ha Moshe a lahlela lere la hae fatshe le fetoha Noah. Nako eo lere lena le fetohang Noah, Moshe wa baleya pela lere, ha baleya Modimo o ra e kgutlela lereng lena la hao kapo Noeng ena,
o e tshware ka mohatla. Ha o qeta o e tshwara ka mohatla, e tla boela e fetoha lere hape noa ena ka hara letsoho la hao. Mme Moshe itse nako ya tshwarang noa ena ka mohatla ba e fetoha lere hape. Mme taba ena ha o ka e shebisisa hantle, re ntse re le hona dinweng mona, Modimo ehlile o kgetha taba ena ya noa hangata ho bontsha tsela eo a batlang ho lopolla setjhaba sa hae ka yona. Lere le tshwantshetsa borena. Re tla hopola hore kgaolong ya 40 ke a kgola a metso 9 a buka ya Kgenese, Jakobo ha hlonolofatsa bana ba hae, o bua le Juda hore lere la borena le keke la tloha pakeng tsa maoto a hae, mme le lere la puso le tla dula le le melokong ya hae. Pontsho eno kapo boprofeta bono bo ne bo bontshetsa Jesu, eo buka ya tshenolo e reng o tla busa lefatshe ka lere la tshepe, le hore lere le bontsha borena. Mme jwale lere ha le le ka hare ho letsoho la Moshe, le bontsha borena ba Kreste ha ntse a le letsohong le letona la Modimo ntate a matla. Hobane Modimo ke yena la hlabolella Moshe hore ha o fihla ho Faro, wena o tla ba Modimo, empa ngwaneno a rone e tla ba moprofeta wa hao. Modimo ntse le ka hore a re senolele efangedi ena le hona testamenteng eno ya kgale. Mme jwalo ka ha Moshe a ne a tshwere lere, Morena Jesu ke yena re mmona le ka letsohong le letona la Modimo ntate. Modimo o ratile lefatshe hakalo ho o ileng wa le romella mora ona ya tsutsung a nnotsi. Nako eo lere le theohang letsong la Moshe le wela fatshe, ke nako eo re bonang mora Modimo a tloha lehodimong jwale a theohela lefatsheng ho rona. Mme ha a fihla fatshe mona, mosebetsi wa hae o ka hodimo e ne le hore a fetohe sebe ka lebaka la rona. Johanne ke kgaolo ya 3 temana 21, ore in fact ke ya pele, kgaolo ya pele temana ya 21, o re bona nkonyana ya Modimo e tlosang dibe tsa lefatshe. Le hore Morena Jesu ha tlile lefatsheng mona, ene le hore a tlo fetoha sebe, e le hore a tsebe ho tlosa sebe sa lefatshe ho rona ka hore yena a fetohe sona. Ke mona mo re bonang a fetoha Noha. Jwale ha se a fetohile Noha fatshe mona, a fetohile sebe ka lebaka la rona, re mmona a thagiswa sefapanong, hobane jwale ke yona kotlo e neng e lokela baetsa dibe. Mme nako eo a leng sefapanong mono, ho ile ha fifala ha ntata ya mo foralla, e leng Modimo ka sebele. Modimo o fihla a foralla mora wa hae Jesu Kreste. Ke ka ho utlwang mantswe a hae a reng Eli lama sabachthani, Modimo wa ka o ntloheletse nna. Ke yona nako eno e leng hore Moshe le yena o ile a baleya lere lena ha le fetoha Noa fatshe. Empa ho bokwe Modimo ka mora matsatsi a mararo, ya ba Morena Modimo o tlosa mora wa hae fela jwalo ka ha Moshe le yena ile a kgutla tshwara Noa ka mohatla. Mme nako eo a e tshwarang ka mohatla e nyolla ka letsoho la hae le letona, ya ba e fihla e fetoha lere hang hape ka hare ho letsoho la Moshe. Mme taba ena e sentse yo ruta wena mmohi hore le Jesu Kreste ka mora matsatsi a mararo, Paulos o ile a nyollela letsohong le letona la Modimo ntate a matla ohle, moo o batlang ho ahlola ditjhaba a le hona teng. Jwale Morena Modimo le ka o bontsha Moshe hore Moshe ha o kgutlela kwana e kgepeta, tseba hore hona le a seng a entswe sebe ka lebaka la hao. Wena ha o sa hloka hore o tlo o nke molato ono wa sebe. Wa hao ke hore fela o lo bolella bana beno ba ntseng ba le bokgobeng jwalo ka wena ba sebe, hore tshwarelo e santse e le teng ho enwa ya ileng a fetoha Noa. Tshwarelo e santse e le teng ho enwa ileng a fetoha lepere. Re tla hopola hore mohlolo o mong ke wa hore Moshe o ile a kenya letsoho la hae ka hare ho sefuba sa hae, ya re ha le tswa la tswalele lepere, ha le kgutlisa hape la tswa le nepahetse hape. Morena Jesu ra hopola hore o tlile, ya ba ha fihla lefatsheng o fetoha sebe, mme lepera le ntse le tshwantsha sebe. A boela a kenya letsoho la hae jwalo ka Morena Jesu a ne a patwa, ha a tswa e se le yena ho loka ha rona ya re halaletsang. Ke mehlolo e mengata e ileng ya etsahala. Re tla hopola hore le Moshe ha fihla mane lere la hae ha le fetoha Noa, ya ba le ane a ekgepeta a fetoha dinoa, empa Noa ena ya hae ke ileng ya kometsa ya ja dinoa tsane tse ding kaofela. Enwa ya fetotsweng sebe ho ba Korinte ba 2 kgaolo ya 5 temana ya 21, ke yena ya tshwanang ya fihlang a kwenya dibe tsena tsa rona. Ke Noa e tshwanang e fodisang mahloko a dinoa tsane tse ding tse neng
di re loma. Na re bona mohau wa Modimo hore na ke o mokakang ha itheola hore ba tlo fetoha sebe hore fela nna le wena re tle re pholohe ka lebaka leno. E le hore efangedisa le pepenene le ho bana ba Israele. Ke dula ke hanana le batho ba reng batho ba ne ba bolokwa ka molao, ha ona temana e tjhong jwalo, batho e sale ba bolokwa ka mohau ka efangedi. Ke ka ho monna bitswang Paulos ha bua ka bana ba Israele bukeng ya ba Hebrew, ke dumela ke kgaolo ya boraro le kgaolo ya bone, o re ba qetelletse ba sa finyella lefatsheng la pallo ka lebaka la ho hloka tumelo. Tumelo kae? Tumelo ho efangedi eo ba neng ba e bolellwa. Moshe o ile a bolela efangedi ka diketso tse ngata, ka dipontsho tse ngata, empa bona ba ile ba hloka tumelo. Ba ne ba lokela hore ka tumelo ba shebe pele moo mora motho a tlang ho fanyewa teng, hobane Jesu hore jwalo ka ha Moshe a ne a fanya Noa, le yena o na tlo fanyewa jwalo. Ba ne ba tlameha ba bone Kreste ka hara dintho tseno kaofela. Jwale le rona ba phelang mehleng ena, re tlameha re hetle ka tumelo se ileng sa etsahala dilemo tse ka bang 2 tse fetileng ha mora motho a ne a fanyewa sefateng. Mme ha ona letho le hore o fang lona mmuhi, ha e se Jesu eo ya ileng a fetoha Noa, ha e se Modimo eo wa rona ya ileng a fetoha Noa, ya ileng a fetoha sebe hore rona re tle re be ho loka ha Modimo, e seng rona re tle re fetohe sebe le hoja re tseba hore ke rona ba lokelwang ke hona. Mohau wa morena wa rona ke o fetisisang o makatsang, mme taba ena re ke ka o tadima ho yena fela. Ba Hebrew kgaolo ya 12 re ntse re tadimile Jesu e leng yena moqadi le mophethi wa tumelo ya rona. Ke akgola ke 13, yes, re ntse re shebile Jesu e leng yena moqadi le mophethi wa tumelo ya rona. E se ka re ka sheba ho yena ya ileng a fetoha Noa ka lebaka la rona, e le hore rona re tle re fetohe ho loka ha Modimo. Mmuhi, na ebe o ka amohela morena eo wa rona ya ileng a fetoha Noa? Na ebe o ka amohela Modimo eo wa rona ya etsang tse sa etsweng? Medimo ya ditjhaba tse ding re tseba medimo e sa shwe, empa Modimo wa rona o ile a shwa ka lebaka la rona. Medimo ya ditjhaba tse ding re tseba e tshwantshetsa ho loka fela, ebile e na le matla ohle, empa Modimo wa rona o ile a itlohela a sena matla. Modimo wa rona o ile a kgetha le hore a fetohe bobe bo fetisisang hore fela a tle a lopolle setjhaba sa hae bobeng, a tle a se ise ho lokeng. Na ebe o ka mo amohela Modimo eo a ileng a fetoha Noa hore wena o tlo se wa fetoha Noa, wena o fetohe ho loka ha hae ho fihlela a tlile ka maboa lehodimo? Haeba ha o so ka wa amohela morena Jesu, ke a ipiletsa hle, a ko amohele morena Jesu pelong ya hao. Mme ke utlwile hore ka la 24 ho na le dikolobetso tse tla be di etswa, ke a kgola ke ka Maseru ka mane. Jwale ke tla bua le bontate Letete, ke bue le bontate Mokuditi kaofela, mohlomong ba ka bang le thahasello ya ho amohela morena Jesu e le morena le mopholosi wa bona, ho nka dibe tsa bona hore ba tle ba se ke ba timela le bophelo bo sa feleng, ba tswalola bobedi ka metsi le ka moya, re tle re arrange ditaba tseno. Ke bona boipiletso bo ke bo etsang hoseng wa letsatsi la kajeno. Ngwaneso ke re haeba ha o so kolobetswe, tloho le wena o tlo tla o tadima Noeng ena, Modimo enwa a ileng a fetoha Noa hore wena o tlo o fetohe ho loka. Ditaba tsa rona di fella hona mona, e se ka morena Modimo a ka re etsa ka mohau wa hae. Ke kopa fela re tle re inamise dihlooho thapelong ha re mema Modimo hore a kene dipelong tsa rona, re thuse ho dula re tadimile ho yena, e leng yena a ileng a fetoha Noa hore rona re tle re fetohe bara le baradi ba hae. Ntate Modimo re a leboha ka tsela e kgethehileng ka lentswe la hao leo re fileng lona, leo re qhatseditseng lona. Ntate wa rona ya lokileng, re a leboha ka hore ebe o ile wa fetoha Noa thupeng hore fela ha re tadima Noa eo, dinoa tse re lommeng mahloko a tsona a tle a fole. Re a leboha hore o ile wa fetoha Noa e jang dinoa tse ding kaofela tsa ikgepeta, e leng sebe se kometsang dibe tsohle tsa rona hore rona re sale re hlwekile. Ntate re a tseba ke rona ba neng ba lokela hore ebe re ile ra rohana le wena, empa o netse mora wa hao hore ebe yena ya arohanang le wena ka lebaka fela la hore rona re pholohe. Mme morena re a tseba hore le ha o ne o neelana ka yena, le wena o ne o le teng morerong, hobane hona kgaolong eo ya 5 ya Bakorinte ba 2 o ntse o bontsha Modimo wa rona ya lokileng hore wena
ka sebele sa hao ne o le teng o mora wa hao Jesu Kriste sefapanong. Re thuse ho mo amohela le mmuhi morena ya soka a amohela morena Jesu e le morena le mopholosi, a ko mo thuse ho nka Jesu ya tshwanang. Le bao e bang ba ne se ba nkile morena Jesu dipelong tsa bona, ba thuse Jehova wa makgotla hore ba boele ba ntjhafatse tsela ya bona le yena hape. Ba ne se ba sa sheba noheng ena e fanyeuweng, re thuse re tle re shebe noheng ya koporo e fanyeuweng, e le hore malwetse a rona a tle a phekolehe, bophelo ba rona e tle be bo lokileng ba kgalalelo ba kgotso ho fihlela o tlile ka maqwa le hodimo ga lebo ka Kriste morena. Amen. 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 Amen ka nnete re lebohile haholo moholo wa rona o ntse o nkutlwa hantle ke dumela jwalo. Ke utlwa hantle molwana. Ka nnete jwalo ka mehla re lebohile haholo hle moholo wa rona ka thuto e monate e kgutshwanyane e hlakileng e re supisang hantle back to our God, modimo wa rona ya ileng a ikokobetsa ho fihlela a ba itshwantsha kapa a iketsa sebe e le hobane fela a batla hore re pholohe. Yes. Mme tseno tsa hore na re lokisa jwang taba tsa batho ba amohelang morena modimo, I think di bohlokwa ditaba tseno haholo ka bua ka dikolobetso tse atametseng tse tla atamela e re tle re bue o tlo mohlomong o tlo bue le ba haufinyane le wena mono bo ntate Seiso le ntate Moribe, jwale tle le qete taba ena, empa kukwa e le tshitshinyo e monate e ntle haholo. Re a leboha moholo wa ka. Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs, ha re fihlile mona re fihlile pheletsong ya thuto le tshebeletso ya rona ya letsatsi lena. Re tshepa hore o natefetse, o tletswe ke moya, mme you have been blessed, o halaleditswe ke ditaba tsena tseo moholo wa rona a re fileng tsona. Jwale ka ha ke boletse, haeba ona le dipotso, ona le ditlatsetso, ona le dikopo tsa thapelo, o tlo di ngole le boteng mono re tle re di arabele boleleng ba beke ena. E re ke qale ke o leboha wena he mohi e motle ka ho ipha nako ho tla ba le rona hoseng hwa letsatsi lena le ho dula hore tshehetsa jwalo jwalo. We don't take it for granted. Ke a bona jwale le ntate Thato Letuka ha sa le yo mono, ke ne ke tla leboha le yena ke hle ke nne ke mo lebohe ke re lebohile haholo moholo wa rona. Ke a kgola marangrang a bapala ka yena jwale mono, re a tseba hore marangrang ke ntho e nang le ho etsa jwalo. Re ke fete hape jwale ke tle ke lebohe ba ntseng ke sebetsa le bona ka morao ho nna ka mona, ba moifo wa Sesotho Sermons and Programs ke mme Mamoriela Selebalo, ke ntate Moribe Lethapa le ntate Seiso Mokwiti, ya reng ho wena madume ho fihlela re teana hape nako e tlang ka tsela e tshwanang. Ke wa hao ka mehla ke thapelwa le tete la mohale wa mokgatjhane, a reng ho wena ha ebe e tshweu kgotso morena modimo a nne a dule a ntse a na le wena. Amen.